bono eserekari yagenderere koba gekweroberia boikeranu erio koenekia buna enyarire koba gekoenana obokonyi Gochia aase baria banyare koba bagotwara omochando aane noyio okoretwa amo netoigo. Kagokwana chingaki aikerana ase eke ase omoyega bw'ogochengera ekerisia ki'amagwawa eyotoka ase ebunge ya North Mugirango ime y'ekaunti ya Nyamira, Osoro nigo aganie chiserekari chie chikaunti koenekia buna ngotumeka chire ngotumeka chire chibesa ase enchera ere engiya ase enchera eyemo y'ogokonya anene baria bagendererete koakwa nomochando bw'embura enyinge eyio egendererete koenekiwa Chingaki echio nigo are okobora gochia ase abanto bakoenekia buna nkoba bare maiso chingaki bare ase obokoreri bwabo. Imenyesha sana na tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba kama serikali kuu pesa imewekwa ya mitigation ya emergency. Hii kaunti ya Nyamira itapata pesa nyingi sana za emergency ya hii maneno. Mutafute governor na viongozi, nimeona majority leader yuko hapa. Hiyo pesa ikikuja hapa Nyamira ifanye kazi, kwa sababu ni ya emergency, ni ya maneno ya barabara zikiharibika. Kisii tulipata milioni 400, hapa Nyamira mtapata kama 200. Hiyo pesa ikikuja ya emergency ifanye kazi na muione, na wanafunzi na kila mtu tukue very careful na flooding. Mvua inanyesha sana, ukitembea barabarani kuwa very careful. Usipande pikipiki kama imebeba watu wengi. Mtu ati imebeba mtu na wewe unataka kupanda. Ati tulikuwa na ile mbolea ya kwanza ya kupanda, kulikuwa na shida kidogo ambapo cartels walileta mbolea mbaya. Hao cartels ambao walileta mbolea mbaya watapelekwa kotini Monday wote. Alafu hii mbolea ya top dressing ambayo imeanza kutembea na kuletwa, tumesema kwamba tutaleta mpaka kwa hii center. Mheshimiwa wa hapa amesema atatafuta center ya karibu hapa tuletee watu mbolea ya top dressing na